Permission granted. Thank you, sir.
epitome nene abana bagusabirwa erinde bagende abandi bagende ibere abandi bagende enye nasawo muya otenenirira sowanja kwabo bona twitigira sama okao twababekira sama okao barwanere munuraro rero biya erinde banya bane konyora ligesa lyabokero yomo ataraira n'uburuti bwa senso mutoria twasabira abayibori bataraika obayererie n'ababaro nasaye koranje bakonye atwenso konye onyamabera amange konya abakomisi konya n'abarimu konsipi twabekira sama okao doriwo dikana okobetereria aya twakubori digabwenera asore se amabera yeso yoro maboria.